Insiden mengejutkan terjadi di penerbangan Juneyao Airlines dari Guiyang ke Shanghai pada 24 Agustus. Seorang anak kecil dikurung di toilet pesawat oleh dua orang asing karena menangis selama penerbangan 3 jam. Insiden ini viral di media sosial Cina setelah terekam video, yang kini telah dihapus. Sang nenek anak tersebut bahkan mendukung tindakan tersebut. Maskapai Juneyao Airlines telah meminta maaf dan memulai investigasi. Namun, warganet di Weibo mengecam tindakan ini sebagai perilaku yang tidak pantas.